Marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naong binolokon niya kapade bagas. Ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi. Halonganga doi anggo di matata. Haleluya. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimun nama ngulu hami ala ni haheheon mi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pasau hodo kami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean tuhang uluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaw na mangulu, pai masahat kami tulabungmu. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 55 ayat 1 taba ayat 3. Sadarion ima natar surat di panidangion haporsiaw ni HKBP bidu onom taha porsiai jala taha tidak kodo debatado patu pahaluaon ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhat hata ni debata sian asi dohot holong ni rohani debatado di patupa haluau ni marhite-hite pakokopon ni anak nana sasadai Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinarsilang na tua tu bonotoru dung ditanom jalan amula mangolu diari patuluhon. Ia
haluau ni hamuliau ni debata dohot hatuau ni jolma doi nunga malua na porsiai atik pe godang dope parukilon sibuluson na di Portibion. Sai di palua asini rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara dingolu siganupari dingolu pardagingon nang partodion pe manang marsasa halak manang marsasa punguan. Marhite podaon tau dolhodo nasoadong haluau na asing sian haluau na pinatupan ni Jesus Kristus jala Jesus Kristus sabing do na puna halak na pinaluanay. Alanita tulak do poda na madok boy jolmai paluaho dirina sian gonggoman ni si dosa sibolis dot hamatean marhite sian namanadikon hariburon ni Portibion laus tatulak do poda nama dok usaha ni jolmai sadiri do namanotuhon haluauna atong rap mangidogogo mahita sian adopan lau mangulahon hobartu patiknai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Maredehita sian kuede nomor 10 ayat 1 dot ayat 2. Tima dosata nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita alea manami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan pardengkan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Unang ngalang asini roham sayurupi mahami ho ale debata hatuau nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yeah.
Laos tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hobar tu aka dosata, jala dang dibalocon tu hita hobar tu aka hajahatotta. Songon asini rohani mama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Marede mahitasian buku Eden nomor 632 ayat 1 dot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di pesta pasca prajolo sadarion tersurat di Yohanes 20 ayat 1 sahatro di ayat 10. Dungi diari parjolo dung salpu ari sabat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomi dope tutanomani. Jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani. Jadi borhat masih Petrus do sisean nasadanari, jadi sahat menasida tutanomani. Jadi di pauduk madirina, di ida mapeak akka pangalilit, alai dang bongot ibana. Anggoseka panaputi uluna dang rapdot akka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna. Aidang dupe dia tu sinasida hatani surati nama dok ikon hehe ibana sian namate. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Tabigi makor punguan seksi perempuan.
Marede mahita sian buku ede nomor siap lonom ayat sada tabayat dulu. Tahati ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au korsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatudosan na tumo palangit dotano. Au korsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tidubuhon ni si Maria na gabe-gabean si ato di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubano dorudung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lahun siamun ni debata Jehova amanaik parjogo na sohatulosani disimai bana pe mamulak sogot kanoon manghumi halak na mangulu dohok na mate. Au korsea ditod di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot ihasesani dosa dohot ihatai na madok mula mangulu do sogot daging halak na mate dohot ihanguluan na sora suda. Amin. Selamat Paskah, mari kita sudi. Dikting Minggu Pesta Paskah tanggal 4 April 2021. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Pesta Paskah perjulu. Topik Minggu sadarion kuaso haheon ni Yesus. Paduahon parhubas dari minggon boy mata ida di lebaran niwarta. Patuluhon tikting namasa. Perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus Paskah pertama dot keduahon. A sadarion Minggu 4 April 2021 ima ari perningotan haheon ni Tuhan Yesus Paskah perjulu dipatu pahuriata do tulu hali permingguan pukul pitu, pukul sia, dot pukul 11 wib. Jala papungo pelea tu jolo do hita tu kategorial paropuan HKBP pusat. Permingguan botari di Pasohot. B. Hari Senin 5 April 2021 ima ari perningotan haheon di Tuhan Yesus Paskah paduahon dipatu pahuriata do permingguan di gereja tahun masuk pukul 20 wib. Jala papungu peliat tujolo do hita tu diakoni sosial manang caritas emergensi HKBP pusat. Ruas ni huriata na soboy maddo di permingguan di gereja tanggal 4 April 2021 dipatu pada acara live streaming pukul 10 sada wib
pilihan ni akarwasta boy ma di pasahat tu parhalado ni huriata di wilayah tabi. Padurungon tu diakoni sosial. Hari Minggu 10 April 2021 di patupa huriata do papungu pelean tujulu lao manupahi diakoni sosial ni huriata tapasahat ma bayan hasangapon itu hatta patuluhon dana pengadaan sarana parkir dohot dalan lao magarar tanot tinuhor ni huria bidangna 570 meter kuadrat ima nagabe sarana parkir dohot dalan di hari koton panitia do dana lao magarar tahap parjulu 1,2 miliar. Obar tua putusan ni rawat huria dohot panitiai dana lao magarari ima marhite janji iman ni sudi ruas dohot mengalui dana tuduru marhite proposal nang marhite pilihan uju haruar sian gerejaon duk sidung parmingguan ganup minggu alani ni sosohom atau sudi ruas ni huriata asal tetopon ma janji iman tabe laos tagar ma marhite nama cicil manang magarar lunas tapasa mat tuhuria marhite situa wilayah manang marhite transfer tu rekening ni huriata. Opat pertangyangan wilayah hari Selasa dohot Rabu tanggal 6 dohot tanggal 7 April 2021 di patupa huriata do pertangyangan wilayah maringanan di gerejata ni sosoma tu sude ruas ro madohoti acara pertangyangan songon naung diatur ni huriata hari Selasa wilayah Yerusalem, Judea, Kanaan, Sion, dohot Galilea. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Zaitun, dohot Nazaret. Paupaton, parhepengon di huriata di mingguon boy mata jaha di warta saldo kasni huriata per 4 April 2021 saldo huria minus 100 sia juta 736.753 rupiah. Pusat 2.492.655. Diakoni 141.111.515 rupiah. Pembangunan 1.300.000. Transitoria 350.000. Sarana parkir dohot dalan 179.712.000, 179.712.720 rupiah. Laos ni sosom matu sudi ruas ni huriata asa tagarar ma pilihan bulan tabe pilihan permingguan virtual natapatupa di bagasta nang janji imat tabe tu hatta ma nama masuk parepengon ni huriata palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan 40 halak perhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun hatani di bata nama dok di Jeremia 17 ayat 7 alai mertua ma bawa na marhaposan tu Jehovah jala Jehovah marhaposanna dibahen songonima titing na masa dot parepengon di huriata tu hatta ma nama masuk Marede mahita sian buku ede nomor 624 ayat sedas dot udutna laos tapasat ma pilihan sada adot sadebi.
Damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di pesta ta sadarion. Madi minggu Paskah. Sian Markus bidu 10 maya siaro di 10 walu hujahama di tonga-tongata. Alai anggo Yesus naung mulak mangolu sogot diari parjolo dungari sabati di patarida hodo dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali najolo pitu sibolis. Jadi laho mai pabuahot catuaka nama dongani ibana najolo akan namarsak jala tumatangis. Alai dak porsea nasida naung mangolu jala naung diida si Maria ibana. Dungi di patarida honibana muse dirina tu dua halak sian nasida marrupa hon rupa na asing dinalaho marhutasada nasida. Jadi dohok manasida Roma maritahon tuak kadongan nai. Alai nang nasida dang dihaporseai. Dungi muse ujuhudul nasida mangan. Di patarida hom madirina tuna 10 sadai. Di picang maganggu dohot jogal ni roha nasida. Ala soporsea nasida diaka naung marnida ibana. Nau kehe sian namate. Jadi nin nama madok nasida. Laho mahamu tuliat portibion jamitaho kamu mabarita nauli itu nasa natinopa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai naso porseai hona uhumdo. Jala umma tada akan mangihut tu na porsea pabalion nasida doa kasibolis marhite-hite goarhu dohot makatahon hatanai baru. Job puton nasida doa kaulok. Jalanang diuhum rasun hamatean, nang diinum rasun hamatean, dak pola mahua nasida. Ape honon nasida matanganna tuakana marsahit, gabe malum mahilalaonna ima sahatni pajahota. Selamat Paskah. Adong dohu boto sada huria, ganu pajupa dohok dongan naruas molodido, selamat Paskah, pitor dialusi, Kristus sudah bangkit. Boido alusata nona hata bata naima molohudok selamat Paskah nunga hehe Jesusi tong mata bae tangat pai. Saudara-saudara kami yang di rumah yang mengikuti ibadah live streaming juga boleh menyambut dengan berkata nunga hehe Jesusi selamat Paskah. Kurang gogo di pudian nakas anak muda suara-suara pemuda selamat Paskah. Adong gope hamuna so porsea na okehe Jesus. Sudedo na porsea na okehe Jesus yan hamatean. Ang gue ranga sudebi. Ang luar biasa be. Molopola dak porsea hita ala macai maragam gudang bukti dohot na makatidakon sebagai saksi. Alain waeng suku-suku ma. Boha. Adong do lapatan ni Paskah haheheun ni Yesusi di ngolum. Saya terjemahkan dengan pelan ke bahasa Indonesia. Adakah dampak pengaruh langsung yang Anda rasakan kebangkitan Yesus ini dalam hidupmu? Jangan ada dusta di antara kita. Atau sama saja. Benar Yesus sudah bangkit dari kematian. Ada banyak saksi, ada bukti-bukti yang sudah menunjukkan itu. Tetapi apa dampaknya dalam diriku? Yang bisa saya rasakan. Ini yang mau kita coba renungkan. Alai taida jolotur puhon. Adong na menarik situ tu. Ala boa-boa na parjolo di haheheon ni Tuhan Yesus. Berita pertama, info pertama.
disampaikan justru kepada seorang perempuan. Dan perempuan ini juga latar belakangnya jelek. Alahya ibana didodoni pitu sibolis, dirasuki oleh 7 setan. Ini menggambarkan kuasa kegelapan, kuasa-kuasa setan yang luar biasa mencekam kehidupannya. Totu keluarga pengadi buano merubah tusan, tuda tu adong nama lo disan, sudah tano nama rakyat tano nama hiang gadis sudiarta bohasa hipas. Amacam di patupa kaubat laho patupaho nasa boy malum. Molo pola sampai pitu. Ini jumlah bahwa undang gudang mau nuaing di doni siboli sibana. Dan itu harus dicatat oleh Alkitab. Kenapa? Asa boha nagumodang gonuaing si taunot tasya si taunon si Maria Magdalena. Manang nahita do jojo sibolison. Nasolok kang gope malua hita sian todi nahodar, sian hosom teal elat late, ate nasomalua do pehita, jala say mangasa gogo pikiran, holan arsa taima, madabu tu padelean, benar. Tidak diragukan, tidak ada kita ini yang tidak pernah bermasalah. Mungkin kita yang hadir di sini juga sedang ada bergumul dalam masalah saat ini. Atau mungkin saudara-saudara yang di rumah yang beribadah mengikuti live streaming ini juga berkata, saya tidak bisa keluar bersekutu dengan yang lain karena sakit, penyakit, karena derita, beban, pergumulan hidup yang Anda rasakan saat ini. Tidak ada harapan buat Maria Magdalena lagi. Apakah itu kebetulan? Tidak. Kenapa kepada perempuan yang hina dulu, yang sudah dijauhkan orang? Dakina tada, molopola dong nasai sibuli so pinadau do diri siani. Dari hola pangarimason, murah-murah muruk bapinadau do diri siani. Opi itu sibolis, molopola diaka ina. Adok songoni ngaro-ngaro si Maria Magdalena beta. Tapada umak ina madohonon. Bagi dunia ini tidak ada pengharapan. Supaya kita tahu. Tetapi bagi Yesus luar biasa sekali. Kuasa Yesus memulihkan Maria Magdalena. Dia mengalami kesembuhan, bukan hanya kesembuhan fisik, kesembuhan jiwanya, pikirannya, hatinya. Yang tidak ada pengharapan lagi, hanya oleh firman-Nya. Ima pabua hondi toru ni huwaso ni jesdo saluhut nasa hagogon nadong dia siang anon. Jala pabua Yesus solider kepada orang-orang yang memang terpujung, terpencil, yang dijauhi orang. Tengok do tahe tuise parjolo robo buah ni suruh-suruh apa buah na tubuh Yesus. Tu pejabat do di Papua tahe tu istana do di Papua, tu dia do nang parmahan. Suadong media nion. Suadong radio nion. Suadong ale-ale nion ay bu ama di tobak do marmahan. Ale ko tu si do di Papua haheun ni Yesus si nuaing pe. Ikut tu sahalak parupuani nalea dia to kalak. Tidak majolo dah. Bisa tidak kita rasakan hancur perasaan Maria Magdalena ketika Yesus disalib. Dia tidak bisa terima ini. Au boy nian alon na sudeo nak kena mapersilakon ya ledang margogi bana secara fisik. Tumatangis do ibana di Papua deh, dijelaskan. Jumat di Parsilakon, Sabtu ala Sabat di Nasida dang boy patupa ulaon, molo songo kita rupani saya donggo pena patupa molo pengubur sadarion marsugo lau matudea marsuap ninna, alahona donggo sada budaya.
meminyaki dengan rempah-rempah mayat yang baru dikubur kemarin. Asa sogot di buha-buhaijuk. Kita bayangkan, nuainggo rupania langa tiur buha-buhaijuk pukul 4 manogot baya hera arian nama nuaingon ala diganup 24 jam galak lapu. Bisa tidak kita bayangkan saat itu 2000 tahun yang lalu. Ya kadongan nahia mamereng kuburan udian ni tanon ni si Joseph Arimateon, kuburan yang jauh, angker. Tetapi Maria Magdalena bersama dengan perempuan-perempuan lain, selamat buat para ibu-ibu, para perempuan ya. Luar biasa memang ini. Pagi-pagi benar, menembus kegelapan. Tabunan dia ni si manguker rope. Namudumi. Natabu pangedak ni si malolongi di si. Ale ngamar jaji halahon, ngamar tahi, sudah berencana untuk pergi ke kubur Yesus. Mau melihat Yesus yang bangkit kah? Tidak. Karena mereka tidak ingat itu. Apalagi mempercayai. Tetapi sesuai dengan adat, karena cinta kasihnya kepada Yesus, mengalahkan ketakutan. Mereka menembus kegelapan malam. Pergi ke kubur, membawa rempah-rempah minyak. Apa yang terjadi? Magulang B, bisa tidak kita bayangkan kalau kuburan itu ditutup dengan batu. Batu besar. Magulang B, ukap dan disibe bakini Yesus. Dalam Matius itu dicatat ada dialog. Suara Yesus memanggil Maria, dengan lembut menyapa dan memberitahu bahwa Yesus itu sudah bangkit. Sukacita luar biasa antara percaya dan tidak. Tetapi begitu dilihat sapaan itu ketika suara Maria, dia tahu, dia jelas ini suara dari Yesus. Pergilah, ini yang luar biasa sekali. Molo tuturo hita madok naung madai dengan bahasa ni debata, tidak bisa diam. Tidak bisa diam. Harus bergerak, mengalir. Membagi kasih itu kepada yang lain. Peter Hobasdo Maria Magdalena, Peter Marlojong do ibana mamaritahoni, aladong gope na tumatangis, adong gope na marsak, na madele. Ima kasisiyan na 10 sadanari, Yudas, adi pakai iba na pikiran na, gabi pendek pikiran na Peter mate manikot ibana. Tinggal 11 dalam satu ruangan yang penuh ketakutan. Ayat 10, jadilah homaipa buah hoca tu akan nama dongani ibana najolo akan namarsak jala tu matangis. Dang nama ngaruk kari sidang olona ti akan manginang. Ya dohamu ditinggal hamatean nahina holongan ni rohamuna pasti na torasta manang aka nama balu manang tilahaon hacit situ tudo atung gejak pihak kahatan ni padita parhalado mangaleho napulapul songon namol lusia turoha songon namol sahirahita nama nadumangol di Portibion. Sahira nama daun nak Tuhan isyak kita. Acit. Bagari holan putus cinta teh. Karena poso. Ada dok sulit move on dina.
sedih. Alai sutuk songo si Judas. Saya pernah dalam satu hari itu kaget dengan 3 informasi. Saya tidak usah sebut namanya karena ini YouTube ya, seakan-akan babukari sidangolo boy berengon nyala, saya tidak mau sebut, tetapi memang sering kita mau bercermin juga ya. Ala saya iba mangasa gogo doho pikiran. Semua orang pernah punya masalah. Hola dihi tadi, hola dihode ubalga masalami. Saya hirana hita nama nadu mangol. Ketika ada persoalan itu datang. Pernah satu hari itu, ini kalau saya sebut peristiwanya ya, peristiwanya. Di situ beda tempat. Beda kasus, tetapi saya temukan itu dalam ya 1 atau 2 hari lah. Informasi ini ala noai ngaka infokan ngabui hatop-hatop. Mahasiswa hanya masalah sedikit di kampusnya dia pintar. Ini 2 mahasiswa, beda tempat, beda kampus. Satu karena diputuskan pacarnya. Kita tidak tahu, saya pun tidak tahu apa ini masalah. Padahal katanya IP-nya 4. Baik, opak nama natumi bodangong begi jengyon. Tetapi ambil jalan pintas. Pagi-pagi ditemukan sudah mati bunuh diri. Kemudian ada artis Korea. Lupa saya namanya, agak sulit namanya ini. Ganteng, situ tuh songonau ganteng nggak, energik, masih umur 25. Ini 2 tahun atau 3 tahun yang lalu. Jadi ketiga peristiwa ini bersamaan. Masih ketemu dengan pacarnya malam itu di satu apartemen. Pagi sudah gantung diri. Boleh boto hamu guarai pola nyari kok soal goar. Yang ketiga ini seorang ibu. Dakalak Batak tutudang. Dia punya pekerjaan, wanita karir. Suami juga bekerja. Mobil di rumah ada, rumah mewah. Mobil gak ada mungkin 3 itu. Hanya masalah sedikit dengan suami. Hanya masalah sedikit, mungkin kecemburuan lah dan lain sebagainya. Tetapi harus mengakhiri hidup dengan bunuh diri. Semua orang bisa bermasalah, semua orang bisa saja mengalami pergumulan. Tetapi orang percaya, yang berserah, yang membuat pedoman hidupnya kepada Yesus yang sudah bangkit itu, dia akan melihat persoalan itu dari sudut Yesus. Di mana tangan Yesus berkata, dia inak tangan mi di sodoau. Lai mulu tugugut tado pikiran tak hanya masalah kecil saja. Harotason borak don. Apa ini berat? Dah dang borak atau dah. Nangok sa ons. Baby pun bisa pegang ini. Tetapi kalau saya pegang begini terus 2 jam, 3 jam tangan saya akan pegal. Ini menjadi penghambat. Alemo lo dilop piton nekatong anodang adong masalah. Sering sekali di mana-mana pagi-pagi bangun tidur. Bukan berdoa dulu mengucap syukur tetapi buka status jala bahasa pe pedilian. Tak kusangka, tak kuduga begitu kau ya. Ini ibadah status dunia dong emotikon menangis. Kalau sudah pagi-pagi diawali dengan pendilaian, bahasa-bahasa yang negatif, bahasa-bahasa yang mengarah kepada keputusasaan, bagaimana lagi menjalani setiap detik kehidupannya. Maria Magdalena satu contoh yang luar biasa.
Masa lalunya boleh kelam, tetapi dia menatap, melihat ke depan. Dan dia beritahukan kepada para murid, nakpe haci doroha molo ditulak, dang dihaporsiai, jala didok pergabus, hoax doi nina, dak porsia sisian nai. Mungkin ala parupuan mapa buah honon, mungkin ala heai bana si bolison, dak porsia. Ala mungkin manangalanin dangol arsak niaka sisianon, dang dingok behatan di Tuhan Yesus. Dengi Yesus sendiri ropa buahon tu dua halak sisiani tongod di perdalanan. Karena hukum di Yahudi kalau ada dua minimal saksi memberitakan satu peristiwa itu dianggap benar. Dua sisian nongka paju padoho Yesus di perdalanan di pabua mamusa itu sisian nasianari tong dak porsia. Alkitab mencatat hati mereka degil, keras, jugal. Marsak dona tua-tua molopola dong anak kona na bebal, jugal, juking, takang. Didok hata si paingok masuk kiri keluar kanan dak peduli. Tapi Yesus datang, akhirnya datang. Maria tidak dipercayai, dua orang ini juga tidak dipercayai. Akhirnya Yesus datang ketika mereka sedang makan. Kalau di Matius sih dicatat hatani si Thomas peadong do, dak porseau saliling so dida si malolokon. Yesus masuk dan suara pertama dame madihamu. Yesus yang bangkit itu yang mengatasi ruang dan waktu, dia hadir. Tetapi bukan hanya secara roh saja. Dia tangami Thomas. Bereng ma bogas nilo bangon. Dungi didok ma ala pitor tukap manoba si Thomas. Didok ma mertua ma akana porsea atik pe sodida. Jangan sampai dipicang Yesusi juga lirohata molodang adong dampak ni haheheonon di ngolum ketika ada persoalan, ada beban berat. Ingatlah suara Yesus berkata, dia tangami hutogu peho alaido hatana diturpuhon, pergilah beritakanlah Injil ke seluruh makhluk. Koborhado hita dada polai koborhatu hutan isi pelebegu halak dia segala macam daong. Alai parjolo sia dirita borhak ma tanggal homaka todi-todini sibolis haholomoni. Ate behadang boy mardame dope hita doho akana humaliang. Ate behalohok dope dendam berkarat. Nah sujadi mardomu autusi. Mardomu di tano dia didok. Dia do tano nararaon. Hebat, hebat. Siapa tahu kita harus pergi dari kedegilan hati kita itu. Berikan ruang kepada Yesus yang sudah bangkit itu. Dan janjinya ayat 17 dan 18. Omma tadaka namangihu tunapor siapa baliau nasida doa kasih bolis marhite-hite guarhu dohok makatahon hatane baru joputon nasida doa kaulo jala nang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida. Ini menjadi satu jaminan bahwa Yesus menyertai kita paskah kebangkitannya, berkaitan langsung kepadaku, kepadamu secara pribadi, berkaitan langsung. Kalau tidak berkaitan sama saja kita mengenang tanda-tanda jasa pahlawan. Tidak ada bedanya kita mengenang 1000 tahun kematian, 1000 tahun, 1000 hari kematian yang kita kasihi. Sama saja. Tetapi ini adalah berdampak. Haheon Yesus. Kebangkitan Yesus adalah juga kebangkitan kita. Mari kita pergi, berbenah diri, berbuat bersama Yesus yang sudah bangkit. Selamat Paskah. Pasti lupa. Biasa deh ya, apa non lupa dok. Selamat Paskah.
Sahalin hari, selamat Paskah. Amin, martagiak kita. Mau lihat tema Tuhan. Haheheomu sian hamatean. Gabe haheheon nami mai. Songon si Maria Magdalena. Naso adong me pakirimon ala di dodoni pitu si boli si bana di palua hodo. Jala marlojong ibana. Mamaritahon haheheomu. Tuakan na humaliang. Hobas si bana Tuhan. Naing hobas na kami. Borhat mamaritahon haheheomi. Jumolo tu diri nami di tongani keluarga di bagas nami be nang tunahumaliak be. Samarhamunanga kami toktong unang ganggu rohanami manang maol porsuk hubolus sami kasih taono di hasyanganon manang alani akasahit alani pandemi covid dak kabatan ni manang hami Tuhan mamaritahod dengan ni basam nunga heheho hami pe hehema mau lihat ma Tuhan pasu-pasu ruas ni huriam saluhutna kana marsahit salehon hai pasul lumobi hasahisar to dinami mamujiho kana mabalu asumaraman asumarina saya puli Tuhan unang lalap di dodonia ka arsak adong doho ama natok-tok sumarihon larikot rupi pargogoy nang huriamon manuhu akasituhukon lumobi di proses sarana pengadaan dala doho parkir namora situ tu doho ala di pasu-pasu hodo akariwas ni huriam marhade mahon ajari hami mangalehon naum muli na dumenga di tonga ni huriam atongo de bata Jehovah tu bagas tangamu mahupa sahatami saluhut nangulu nami ruas ni huriam sedadana name metrodi nama tua pe jalo matangiang soba nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Obar tu tikting nokta bigi noaing patupa papungu pelia dohita tu kategori alparopuan pusat patupa pelia tu jolo mare de mahita.
Ia haheheon ni Jesus yan namate. Ido hataridaan pabuan nauk talo hamatean. Alani iso tunggang guroham disi. Barita hok kamu mahaluau nitu saluhut jolma dohot tunasa natinoppa. Halak na porsea jala tardidi, dapotan haluaun. Alai naso porsea hona uhum do. Martangiang mahita tapasahak ma peleata tu harajao ni debata. Ale debata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan. Dohot nasau libasa nama liutus. Pasahat tami masyan nani lehom itu hami pelean nami tuho. Say jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asaku parhasiah kami peleanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu homar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debatama nami jala parasi roham mauliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditubuh hoko hami padua haliho sia godang niasini roham tupak kirimon nama ngolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate nungagabe si palua jala si pangulu anak midi hami jala ibana Tuhan nami ibana uluan nami si hutonon nami namarlas ni rohado hami nuaing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatea talu banua toru dang mabiar behami bidah hamatea dohok sorop na ainunga monang Tuhan nami ulu balang nagogoi ibana do manogi hok kami sian hamatean tuhau heheon sogut alani hubai kupangido hami saya si maroham patogu maha porsiaon nami maniok barita naulia saunang ganggu rohanami dina hubolus cami hamateani saya sungguli marohanami dohok rohani dongan nami sarap hehe hami siap parohaun na buruhi asa tarulah hok kami parangenai baru sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggulah kana pedem roha jala hehe sia dosa nabi sai papos maroha nami maka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan napi natupa ni anakmu sai pasabam jala pamalu maroha nami topa marohana yas dohot todina marsihoho di bagasak kami asa tarhajong joko kami nauk pitor hami alani hati goran napi natupani Tuhan Yesus Kristus saya sungguh lima pakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningo akadongan nami naung jumolo ni alapmi jala asa tarapul rohanami manaos si taono di hasianganon saya puli makan namatean nadangol napogus nasomarina akan nama balu dohot akan nama lungu tu Banua Gijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alea manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya romahara jaumu saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor honma damena tutodim. Kami atas nama Sude Parhobas, Parhalado HKBP, Resort Harapan Jaya, tu Sude ruas ni huriata nama dohoti acara ibadah sadario dohot nama dohoti acara live streaming, ibagas nabe dohot dinganan nabe, rupa sahat tamima, selamat Paskah. Horas madihita mulak maita di bagasan dame.